Ja, muittán dan, go mun galggan diehko viežžat headshotaid. Joo. Manan diehko vulos, dasa. Guovlat dohko dan guvlui. Geahččan dat lea dáppe. Dulen go in deaivan. Dat lea dáppe, dáppe lea golmmas, golmmas dál vuollin. Gokko? Vuollin. Dál lea boahtá guvlui. Dál lea dan checkpointa lahka. Doppe lea guhkkin garáša siste dan checkpointa, dat unna dego garáša dál. Garáša siste leat olbmot. Dan stuorra garáša siste leat olbmot ja unna garáša gurutbealde leat olbmot. Die lea guvlet. Mun oainnán, joo. Dat oainnát go dien viegai? Joo, mun oainnán. Joo. Doppe lea vel mottis dan stuorra garáša siste. Joo, mii dieđe gal beassá gosa mannat. Jus don geasset stuorra garáša, mun geassen dál unna garáša lásiid. Ahte eai snipe munno lásiid čađa. Joo. Mun lihkastan veahá. Manan veahá dábbelii. Geahčan oainnát go dan viesu siste. Juo, oainnát go okta olmmoš dan viesu siste. Dan de tre etasjes. Juo. Die mas dat heasta. Vilges heasta lea seainnis. Dat dál bástu. Dat lea unna, juo, mun gullen. Ja. Jápmet go? Juo. Ja mun in beroš jus mun jámán. Ja mun válddán pillara ja deadustallan. Don ealát du šakti. Mus han galgá vissa dakkár deadudiŋga leahkit, gos han dat lea? Lea gal dat. Bođii go mu streamii? Ii dat leat sponsordiehtu, dulen ja. In dat. Ja mun galggan sponsordiehtu dohko bidjat. Go lea dat lea? Die lea. Nie. Gos dat leat dat olbmot? Die lea. Oja. God. Juo. Dáppe gullo nubbi olggobealde. Albma no scope. Gullo nubbi olggobealde. Vai dál ge? Maid mun ledjen dahkan? Ja Gáijá lea miinus level 100. Jáhkán mun bessen crack house sisa. Gos dolin diet báhčá? Gos dat báhčá? Ja. Dat jámii, dat jámii, dat jámii. Jápmá go? Juo, mun gal jápmán. Jaha, dáppe lea vel nubbi. Mun godden dien mii gottii munno. Uf, uf. Godden guokte olbmo. Nice. Buorre go lea arvi. Na suhkkes arvi. Muhto ii gullo, ii gullo go boahtá vácci. Vai dat lea dieppe. Mun gal njágan birra. Helge dien ruoššalaš. Muhto ii oainne mu. Jámii, buorre. Makkár bissu dás lei? Juo. Makkár bissus? Hávlár ja VSS. Mun gullen ge hávlár ja VSS. Jámii, buorre. Makkár bissu dás lei? Juo. Makkár bissus? Hávlár ja VSS. Mun gullen ge hávlár ja VSS. Don gal váccát diele. Dá lea lahka. Doppe bealde áiddi. Juo, oainnán mun. Dat jámii. Dat jámii. Gottii go du? Juo. Ojá. Don gottet mu. Ojá, mun godden du. Don gottet mu, nuppe bealde áiddi. Diekko gottet mu, nuppe bealde áiddi. Ojá. Killed in Action by Idivuoma. Voi helvete. Ja mun jáhkán don nuppe bealde áiddi. Nuppe bealde. Ihan mun lean siste go bealde. Helge, helge. Ii daga vai. Leat go jápmán? Ale mu báze goit. Hele, gottii. Mun godden. Dá lea. Ojá, vuorddal, lea ii leat loot vel. Dáppe lea nubbi olmmái vel just. Leago dus badjin? Jáhkán. Gii du? Ii leat gullo báhcán, mun in dieđe gos dat lea. Dat jámii. Dál lea beallit dáppe. Okei, gos don goddet dán olbmá? Váldit su bissu. Beasai go Jonas olggos? Juo, sáhtán, nu dál lei. Mus lea, mun lean factory, mus lea slikka. Ožžon slikka. Mun, mus su stream nuppi šappos. No. Dat lei somá speallat Tarkov albma láhkai. Mun in dal guhkki áigái. Mus ii leat Tarkovas mannan buorit ollenge. Nie, dat mun boađán. Oarjánbajás, gos don leat? Muhto gal lean dáppe loppis.